Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík, 5 mac, 2025, Ruwa Azazi TV torfóttun aññí añár hóboror surhí. ARSAr pozícon memere tái, ARSA ARSU sollukor mocuwara lasbar. Mog bagir andháre Rohingya koum honó halotor máze zoya noó. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, ARSAr pozícon memere tái, yíanottún hoek din age yó memere táiyor máze zobordos larái ókkol goijjé Mog terrorist army loi. Híbar máze Mog bagi becá becí moot óiye dé yíano dahá giyé. Ze thaimor máze Rohingya Solidarity Organization zadde thaimor máze Mog terrorist bagi ókkol muúmikká fori zobordos larái uggúa óil. É larái híbar máze ARSAr torfóttu honó hotahoti noó, yían zasé kiliyar báfe zana giyé, aró Mog bagittún becá becí malumat ókkol hásil gorí faijjé. Aij foijjonto memere táiyor máze ARSAr military ókkol becá becí zobordos gorí pozíconor máze asé bóli ARSAr hotá hoiyá ekzone saf saf goríyoré boyan diyé. Yíanottú 29 tarík ARSA ARSU sairó guruf mili uggúa miting toiyar goijjé. Ze miting gúa niki lasaror miting bóli, ze mitingor komiti bana giyé híbar torfóttu zana giyé. Becá becí ARSA ARSU miting goilleyó, ettefakor miting goilleyó, honó októr máze héndilar máze ettefakor máze foóñsi nofaré. Zibá 29 tarík las baror miting goijjé, biínna 8:30 bazé. Hé miting híbar máze sairó gurufor hotá ek hotá, ek awaz loi, ek royat loi, zalem terrorist bagi ókkol loi lorir zon, yían zasé sairó báiyor ham bóli sairó gurufor siniyar membor ókkole mitingor máze saf saf boyan diyé. Ehón sórote kemor máze zedún Rohingya yut nojuwan ókkol asé, hítararé mozbut gorí trenin fildor máze diforon. Ze trenin fild niki Rohingya Solidarity Organization-e bout bosór lóti toiyar gorí aijjé, héçe yut ókkoloré mozbut trenin dibou. E trenin híbar mutallek sairó guruf mili Rohingya nojuwan somaji lidar ókkoloré buzá ezai e trenin ibá mozbut gorí diya zaibou bóli kiliyar báfe zana giyé. UN Secretary General Antonio Guterres-e Rohingyare Arkanot wafes dibálla Mog bagi loiyóre hotábattiri ókkol hoódde híyan becá becí Rohingya koumolla bóli eddháttú gollot. Ze Moge niki Rohingya koum ókkolore 1970 añctho, 1942, házar házar bosór age lóti Moge zulum gorí gorí aiyér. Hé Moge Rohingya koumore cánti azadi báfe decót golaibou hoódde yían zasé Rohingya koume honó októr máze biccác nozaibou. Mog bagiye ottú miçá di tolottú gujja haçi iín zasé hókumot kayem goríbolla bóli UN loi boñrai goródde bóli Rohingyar baf óiya ekzone saf gorí boyan diyé. Bangladecór hókumote aró UN or modot loi Rakhine State or máze duk fadde hítararé humanitarian ókkol fathaibolla, koridor ókkol fathaibolla Bangladece agreement gorí UN loi héndilla hás haror máze foóñsor bóli yíano zana giyé. Bangladecór interim government ottún koridor humanitarian or modot ókkol fathaibar age Bangladecór máze zedún political lidar ókkol, héndilla party ókkol asé, bekkúnor mocuwara loiyóre fatánnan becá becí zoruri bóli Bangladecór zibá National Party r BNP r Senior Secretary General Mirza Fakhrul Islam Alamgire saf saf boyan diyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.